Nilang sa ato maga-partners, yaman Franca SDL, Samselco General Manager George Ledesma, el maga-instalasyon de oficina o oficina de gobierno local y nacional, el número uno na lista del mga delincuente consumidores de corriente. Na entrevista kinay media yabla si Ledesma que entre es de mga oficina amo el General Services Office, ken encargao na electric bill de todo el mga street lights na pueblo y barangay. City Disaster Risk Reduction Management Office, na di quien responsibilidad takay el miles de mga internally displaced persons o IDP, y di quien electric bill ya alcanza ya na 7 millones de pesos. Hall of Justice que tiene debe 1.7 millón de pesos. Y el Western Mindanao Command Hospital na Upper Calarian. Según con Ledesma, si tapagalang na ora este mga ahensya, hindi mas necesita papaga 2% de interés penalty el Zamselco con el Diila Power Supplier. Y el fondo que tapaga con este interés puede ya era usa na enhancement program. Report del Pueblo. The GSO office through Engineer Rene de la Cruz, no? Ya escribile na un barangay, hablale con el barangay, barangay Cap. Este ba 24 ki street lights ito, yun may man sinadamon inventory like El Hall of Justice dato na pamansipaga. Now, ki siguro na 1.7 or Ay, senyor, million tayo. Million, sir. So, last ba, sir? LCT government. At ang varies, no? Pero el, Sige ba? El IDPs lang, takya ka 7 na 7 million. Eh, subida, kaya si 6. 6 naman sila. Mientras Every month. tanto, mga partners, se explica también Sulao, LCDRRMO, Dr. Elmer Apolinario, que ya forma ya el Ciudad de Zamboanga un grupo quien mira con el problema de electric bill del mga IDP, que ta está para na grande cantidad como pago con el Samselco. Poco más menos 7 millones de pesos. Asegún con Apolinario, este siguiendo la aprobación también del gobierno nacional, con el recomendado alocación de 50 millones de pesos para el pago de corriente y agua que ya usa el mga IDP. Report del In Pueblo. fact, there was an executive order recently signed by the mayor the other day, and we had already forwarded this information to the concerned committee members. Now, the purpose of the committee is to sit down with Zamzelco and discuss how to address the issues affecting el Damon the unpaid accounts and to reconcile the records. We're very happy that GM George has been very candid with us on these things, and we also are committed to see to it that our accounts are properly and promptly settled, but in accordance with the accounting rules and regulations that is required of. Y habla pa si Apolinario que el mga oficina que ta composita con este especial grupo es el oficina del administrador del ciudad, el City Legal Office, General Services Office y también el CDRRMO, el CDRRMC National Chairman Yusek Alexander Pama. Amo también y recomenda para tiene este clase de alocación que aprueba también el secretario del Defense, Voltaire Gasmin. Report del Pueblo. Ang mga members ni ESE, no, GM, si el diaton administrador, el diaton city legal officer, el diaton general service officer, el diaton city budget officer, and our office. Sí, no hay these problema, are sir. five team members, Anytime. And then we are going to communicate officially with the members. But yesterday, our city administrator already wrote the members, informing them of the creation of the committee, just to see to it that ya complete kami el recommendation del Sangguniang, and the mayor sees na there's really a need for us to sit down with the utility firm. Media Mga partners, Report del Pueblo.